Tat su da, tat su la da. Ai me. Sit na lu mai. Dozi nai ko. Chulu chude. Kira mi, nang ana bi mi. Ne do ke ke tun chan cha chi reng. Hang chang lo te chu la. Te te la. Time te cha. Sial za gi. Bola ne ra mo ya da. Thank you, moi. Thank you. San niang ne. Bisi ka bino bide. Thank you, noi. My last time, wa te lak lo ta dai che. Te chu lang. Thank you, noi. Na ka gin te ma. Nai gua special za. Ido cousin te de nang da. Hello, Bebe nai. Anui, Sumbe ne, sia da. Hello, hello. Pakalai ne. Pakalai ne. Limbo, ala ya, pa, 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 ni, pa, pa, ke, ke, ma, le, de, da. Ku le, da, le, le, te, le, le. Azam ki ngam ba, mo, le, te, le, ya. Ane, de, chi, ka, ka, la, me, le. Ku, me, ze, sa, mi, le, le. Azam ki ba, ngam, le. Pau ri pai ne, kedei ri lung ze, peume me rei ze, lungdau la bam ze, anui hangge ’ndi pa kai lei, ze tewbe ting ma pei, dui a ti, ti kanding de lei. Daze, namai ka pau ting na lui gene anui tew lei. I du la lau, zai kesiam lu lau, tew lei se du, anui namai ka, pen sa di ziegene i de lei. Daze, namai ka, tew ze, anai ki lungkang ge, tewsa ra ga leu su. Heleu ra ze, wangaime dui, benai, keluame heleu ra ze, tingdiu a himbo kang du, raitube ze, tuan di lei nui. Anai ki mai ka tew a la lei, sa la leibe ne, nnui dage hegua zeu tewbe ne ni, kedeirei lungning ra hangge, haimena nnum tew bam ma dei. Zaine kat kai i gum ze, mâ, chi makme, luilung a pie sa, i gum ze, lungchi makme luilung a pie sa lau. Kane lungchibe luilung pie lu de mai anui. Haimena de kelum da. Railangbe ge, ga zai bam ra tew lube peu Rapeu Tingwang. Ya gene, amai, tingkum changna ze ngkai mengeu, hezie kereu, ze kat, mai ge, aige, kilok penai, kiname, kibor nei du, Hera Tingwang ne, penai du lungkeube gene, amai pa kenabe, penai ku mei rabe hangge, penai du ze tam tei ntei bibe ziegene, Kaname peu Tingwang ze tuâ ze kelum lei. Zai aige, herang pe kilam gene, pe tew ze bamme, zai aige, kagiap kene kagiappeu, zai pekam kene pekampeu, tew ze bamme, du du tuâ ze kelum lei. Zai aige, pene, peki ngeu tew ai, zai aram guiluang lam gene, angeu tew ze tat kaime peireige du, tuâ ze kelum de lei. I mâ sa chi ku mak lei, kale su du ne dama pe bibe ziegene, ki ke kina ne i dam mai tau gu. Daze, Hera ne, pedei peireige, lungkeu ra hangge, pei gaibe luage, railang num lei sui lei. Aibe du Hera temchak lei, kacheu ze, i num tu lei. Daze, amai penai, kelak tew chube ge, kedei, da pe lei. Pechu, pai da gua zena haimena, mesui kela pei gu lem ze bak ke ra da. Sui da.